Khapangni mari kiching song, norok bahai tongmai kha khlai norok jotono kaham kwrwngno tongnai hinwi. Hwnkhe nokno tini ang phunuknai je voter ID card tongmungno nini kwmai thangkha eba kunu karone abo lama phano kwlaikha ba tonima phano pogwi thangkha hwnkhe nwng abo manliya hinwi nwng uanaui tongkha hwnkhe o video naidi. O video naikha hwnkhe nwng saimanai je voter ID card no bobo hai khe tei waisa rutugwi manphinai tei abo online tei chwng bobo hai khe download khlainai aborok nono full details norokno phunuknai. Hwnkhe phaidi o video no chenglainai. Hwnkhe mari kiching song voter ID card download khlaina bagwi nwng Play Store o thangwi eba App Store o thangwi nwng voter helpline hinwi download khlai paidi do. Voter helpline hinwi ang already khlaijak. Helpline no nwng download khlai paimani yagulo hwnkhe voter helpline no on khaidi. Open khai, open khaimani yagulo nwng bono login khai paidi. Hwnkhe nwng puila swkango jaga register khlaina nango. Hwnkhe register khlai paiya khe login khaidi ta. Hwnkhe nwng o jaga nugwi mankha nwng download EPIC hinwi nukna. Hwnkhe o jaga nini EPIC number tongkha hwnkha khe voter ID card o tongo abo 11 digit, mane elector photo identity card no. Hwnkhe khe nini abo tongkha hwnkhe yes khaidi, kwrwi hwnkhe reference number tongkhe reference. Hwnkhe search detail khai o jaga o mobile number tei state rwi bo nwng search khlai download khai mano. Hwnkhe ano ani thani already EPIC number tongo, hwnkhe ang EPIC number no o jaga rwnai. Obo hai khe hwnkhe tei kaisa nwng obo download khaina bagwi hwnkhe nini voter ID card bai mobile number link ma tongnai. Hwnkhe ani already link tongo. Hwnkhe bobo hai khe chwng voter ID card tei mobile number change ba link khlainai aboni video next video o phainai. Hwnkhe fetching khaidi. Fetch khaikha hwnkhe khe o jaga o proceed khaidi. Proceed khaikha hwnkha khe o jaga verified and download nukna EPIC. O jaga OTP thanai, hwnkhe OTP o jaga paste khe rwdi, hwnkhe download khlaidi. Hwnkhe norok nugwi mankha na eko obo hai kheno voter ID card download wngwi thango. Hwnkhe joto details phaikha, photo rok phaikha. Hwnkhe nwng obono kariwi nai nwng obono use khai mano, voter center bo use khai mano, bebak jaga no nwng obono use khai tongwi mano. Nini tongmungno voter ID card kwmai thangkha hwnkhe obo hai khe download khlai paidi ta, abo hai ta. Hwnkhe norok sai mankha na bobo hai khe download khlainai, hwnkhe next video phai tongo bobo hai khe chwng voter ID card tei mobile number change eba link khlainai. O video no chajak khe tongkha hwnkhe like, share, comment khlaina ta pokdi. Channel kwtal phaikha hwnkhe subscribe khlaina ta pokdi Kokborok Tech Entertainment YouTube channel no. Hambai.